Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así? Bála así. Tóu onorá zodi se yar age zodi se añár sóbok uán no só de óite gile onorá ki gorí félaiba? Sai félaiba. Tóu aró ki faiba? Añár sóbok ibár mazé, añár cenel ibár mazé góliyeré onorá ki faiba? Kelas, lesson by lesson ore faiba. Tóu kintu aññí aró ki goijjúm? Kelas by kelas ó ki goijjúm? Cúru goijjúm. Tóu yar age aññí kelas 1 añáttu céc ói zargói, yar cúru goijjí de kelas 2 yó aññí ki gorí félaiyí? Cúru gorí félaiyí. Tóu añár cenelor mazé góliyeré zodi se onoráttu zodi se lesson by lesson zodi se lage de óite gile añár cenelor mazé dhúkiyeré ki gorí faribá? Onorá faiba. Tóu aziya cúru goijjúm de aññí, tiya tassel lei leire ki goijjúm? Cúru goijjúm. ပြင်တွင်နှင့် တရားလက္ခဏာ ပြောင်းစဲတွေ့ကြမှာ 2. ပြင်တွင်နှင့် hoóde, yar age, ပြင်တွင် hoóde, ရက်ပိုင်း လရိုက် ဝက်ဆွဲ iínoré ki bóli hoó? ပြင်တွင် bóli hoó. တရားလက္ခဏာ, တရားလက္ခဏာ hoóde, တရားလက္ခဏာ mazé. တရားလက္ခဏာ hoiyé de, အိဆာ, မုတ်ချာ, ဝိဿနာလွန်, လွန်ကျူး သင်္ခါ iínoré ki bóli hoó? တရားလက္ခဏာ bóli hoó. ပေါင်းစဲတွေ့ကြမှာ iínoré eçé ki goríyeré dola gorí diyeré ki goríyum hoiyúm. Nambor 2, foila taiyór mazé hoi félaiyí, yar nai loiyeré ki goijjúm? Cúru goríyum. Nambor ကကြီး, စာစိုက်ထူကဗျာ. Kobbiya nam óiye de စာစိုက်ထူကဗျာ. စာ mani cámla ful, စိုက် mani girá, ထူ mani rosi. Hoóde óñlla fulor girá loiyeré ekkán ki ibá? Rosir kobbiya. Nisottú fori sai, သာမန် သာယာ 15 mazé zaicé, 5 mazé zaicé. Hoóde ဆိုချေကြရအောင်, hoóit fariyúm de none, emmola tole fori sai. စာစိုက်ထူ, စာပုစာနီ စာရုံနော်လူ, စာပုစာနီ စာရုံနော်လူ, ဒို့လယ်တောင်မှာ ပွင့်ကြတယ် ပွင့်ကြတယ် ကောက်စိုက်အပြင် ရေချင်ကြီး၊ စာတစ်စည်းလောက် ချွတ်ခဲ့ကွယ်၊ စာပုစာကို ထွန်းထွန်းမွေးကူ၊ မန္တလေးဘယ်လို သွန်ပါမယ်။ စာရိုးစာနွယ် ဘယ်ညာရှိလို့ စာစိုက်ထူ ဆွဲပါမယ် ဆွဲပါမယ်။ Abar fori sai, စာစိုက်ထူ, စာပုစာနီ စာရုံနော်လူ၊ ဒို့လယ်တောင်မှာ ပွင့်ကြတယ်၊ ကောက်စိုက်အပြင် ရေချင်ကြီး၊ စာတစ်စည်းလောက် ချွတ်ခဲ့ကွယ်၊ စာပုစာကို ထွန်းထွန်းမွေးကူ၊ မန္တလေးဘယ်လို သွန်ပါမယ်။ စာရိုးစာနွယ် ဘယ်ညာရှိလို့ စာစိုက်ထူ စာစိုက်ထူ ဆွဲပါမယ် ဆွဲပါမယ်။ Main de uñe uñe leikké bóli. Ébala mani sai, စာစိုက်ထူ, စာ mani cámla ful, စိုက် mani girá, ထူ mani rosi. Hóñlla ful loiyeré girá gorí goríyeré ekkán rosi banaiyé. Hóñlla ful loiyeré girá gorí goríyeré ekkán rosi banaiyé. Yar age onorá eçé deikkó na hóñlla fula. စာပုစာနီ စာရုံနော်လူ, စာပု hoóde dola, ပု mani dola to, dola óñlla ful, lal óñlla ful, miçácca rongor óñlla ful. ရုံနော် mani, နော်လူ mani miyaiya zuaiya. Hoóde dola óñlla ful, lal óñlla ful, miçácca rongor óñlla ful, miyaiya zuaiya. ဒို့လယ်တောင်မှာ ပွင့်ကြတယ်, ဒို့လယ်တောင်မှာ, ဒို့ hoóde ibá becoré diyé de. Añáráre buzái dim. Añárár hoóde bilor mazé, ပွင့်ကြတယ် fúitte. Añárár bilor mazé fúitte. ဖုတဝ်းစိမ်း အစောခမီ ပွင့်, ပွင့် mani ibá kudurotottú fúçibo de, íbaré ပွင့် bóli hoó. ဖုတဝ်းစိမ်း zodi se fore de óite gile, ibá honó mohólukor duara fúçibo de asé. Toi ibá kudurotottú fúitte de tálla ဖုတဝ်း diyé de. ဒို့လယ်တောင်မှာ ပွင့်ကြတယ်. Hoóde añárár bilor mazé fúitte de. ကောက်စိုက်အပြင် ရေချင်ကြီး, ကောက်စိုက်အပြင် hoóde ruarui abar aibór thaimor mazé, ruarui fíriyeré aibór thaimor mazé, ရေချင်ကြီး dhoóñr foóir uattún, စာတစ်စည်းလောက် ချွတ်ခဲ့ကွယ်, စာတစ်စည်းလောက်, စာ mani hóñlla ful to, တစ်စည်းလောက်, တစ်စည်းလောက် mani ek bunda hoóde, ချွတ်ခဲ့ကွယ်, ek bunda síriyeré hoóde, ek bunda hoóde ki aníyum? Hóñlla fuloré aníyum. Hoóde ruarui fíri aibór thaimor mazé hoóde ek bunda hoóde hóñlla fuloré hoóde tulíyeré síriyeré aníyum. စာပုစာကို ထွန်းထွန်းမွေးကူ, hoóde fúitta óñlla ful ar fúitta óñlla ful ar hóli ókkol. Ṭuñ ṭuñ mwe khu, beci bóle kúcbo kúcbo bóle. Manle bello tumma me, manle bello tumba me. Ó maiyafua, tui hóde keéngori hóde estemal goríbi de. Caru canue beya sacu. Caru hóde óñla fulor dhagguari. Canue hóde óñla fulor hóde kecnani sama, e yíanoré buzaiyé de. Óñla fulor dhagguaré de, óñla fulor kecoré samoré. Beya sacu. Dhendhekka de, bandhekka, siri siri, girá gorí gorí ere. Cueca sacu cuebame. Ekkán cúndoijja ekkán hóñla fulor girár ekkán ki goijjúm, rosi goijjúm. Cuebame, cuebame. Hóde golat diyum, golat diyum. Cueca sacu. Cue mani cúna buzaiyé de, cúndor buzaiyé de. Cúndoijja hóñla fulor girá girá gorí ekkán rosi goijjúm. Yíanoré ki goijjúm? Golat diyum, golat diyum. Mindi munge lekki. Aró sai, abar fori sai. Ca sacu, capu cani, coñu nolo, dole toma, ponja de, kausa ya pen, ye cenji, ca tazila, cuke kue, capu cangu, tuen tuen muku, manle belo, tumba me, cañu cane, beya selo, cue saci, cueca sacu, cuebame, cuebame. Mindi bunge kenge je lekki bóle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora sobok saiyere like, comment, share goriba.